lakhala siku lowawisa kwa wanthu amene amakonda kumvera ma voice note a Ben Longwe. Ben Longwe ni munthu mmodzi amene amayankhulira amalawi pa zinthu zina zambirimbiri zimene zakhala zikuchitika mdziko muno, ndipo iyeyu kuphatikizirapo anzake ngati achina Bon Kalindo amachita zofanana, kusatengera kuti uyu akuyemerera awa, uyu akuyemerera awa, koma amayankhula ndi mmene iyeyo akuzionera. Tsopano padakali pano tikufuna tikupasireni mawu amene adayankhula Ben Longwe adakali kudwala nthenda kapena kuti mwendo wake umene umatupa. Iyeyu adayankhula motere pa kutupa kapena kuti pa kudwala kwa mwendo wake. Mawu awa takhalani pompo muwamve. Poti udakali mawa tinene kuti mwadzuka bwanji ma comrade pa gulu lino la NCM 28. Ndiyankheko nkhani za dramas. Ena apa akutsindika alongo atiyankhule dramas zipanga bwanji, afuna ndikayankhula kuti mu dramas nditumizirani ku nambala iyi ndi mawu anga voice yangayi imveke kuti ndi Ben Longwe akuyankhula. Atenge VN yangayi chapite ku magulu kwina azikatolera ndalama kumene kuja tikuthandizira Longwe mwendo. Ineyo sindichita zimenezo. Ndipo ndinene pano monenetsa kuti kamwendo undiphe, koma kutolera ndalama kuti ndizina kuti ndithandizeni akuluakulu pa gulu pano ndithandizeni, zimene sindichita. Ndipo ndikuyankhula pano aliyense amve zimene zene sindichita, zoti ndibwere pa gulu pano kuti nditole ndalama nthandizeni ayi. Chifukwa ndalama zotolera pa gulupa siku imene mwina ndizayankhula chinthu chona kuti sichinakukomereni ndamene ndizayisanza. Dziko lonse la Malawi lizaziwa kuti munandigerako 5,000 kwacha. Ineyo kukhala mbuzi ya munthu, kukhala chitsiru, zonse zabwino zimene ndimapanga zimayiwalika. Nde dzina lija limapezeka kuti likuyenda mwina mwake mosakhala bwino. Nde ndilongosole chonchi. Pali anthu ena ndakhala tsiku yamba kaka ndakhala ndikuyenda kupita mzipatala zosiyanasiyana ndi mwendo umene. Kumene kuja ndimalipira. Anthu okufuna kwabwino ena pa gulu pompa amatha ndilipira billions. Billions kutenga billions ija pena pake nachajidwa ndalama yokwana 250,000, inali more than that. Nachita kuchonderera 250,000. Comrade modzi yekha anatenga 250,000 kunditumizira perekani. Kuchipatala chimene ndinapita nakandithira zimankhwala zosayenera za kansa, munthu nsakudwala kansa. Pochoka kumene koko bill imene nachotuka kumeneko wina nangotenga mosapempha, ali pa gulu pompa mosalongosola, sanatenge lo screenshot kuitumiza pa gulupa. Anatenga ndalama almost 100,000 ndikunditumizira. Muonjezerapo mulipire. Ulendo wanga ochoka ku Nkatabe kubwera ku Lilongwe kuno, comrade wina anati ngotenga 50,000. 50 yo muyendere, ndimene ndimayendera ine zisomo. Basi aliyense amene wachimva paika ampanga zimenezo. Koma kuti ine ndibwere pa gulu pano ndinene kuti ndipaseni ndalama, mwendo wandivuta, chimene ena akuchiyembekezera kuti atenge VN yanga ija apite m'magulu ena azikatolera ndalama azina kuti Ben Longwe tikumpangira fundraising ya mwendo. Chayiyayi mwendo kuli bwino undiphe. Ngati kuti mwendo wabwera chonchi kuti undiphe, ineyo undiphe mwendo. Koma zonena kuti mwendo wandipha ndili apo gada nde wina azanena kuti tinampangira chakuti ameneyi. Ayi.
amene ali ndi mtima onena kuti Longwe timuthandiza ani amabwera apa guys mwakuti mmaziyamba sonoka anojaga kuza kuti namba yake ndi yomweyi imalemba Grace Luka simaoneka kanija imata 2 weeks pano mwayiyambiranso chifukwa mwaonano mwendo uja nimauchulachula uja mwauona kuti mwendo uja adi munthu uyu nanga ndikana kuchambulirani kuntunda zimene mwendo ukuchita for uli ndi machitachita ake mukanapanga manje mwaona. Koma ine sindisiya kugwira ntchito ndi kugwirayi chifukwa chona kuti anthu kugulu mwakuti iyayi. Ndiponso tisamanamizane pagulupa kumana kumayisonkhezera yosonkha ndalama pamene iweyo ukuziwa kuti sungasonkhe. Famata kuziyamba zimenezi mapeto ake mpezeka kuti amene anaziyamba amasogolera uja mwapindira manja nthumba sayankhulapo ndena ajasa makhala koma simabwera kuzafunsa pa gulupa chifukwa singongole ndipo ine sinayitanise ndalama. Ndikufuna kuti mukamakhala pa gulupa muzikhala ndi ufulu, musamanene kuti kapena musamaganize kuti pamene tili pa gulu limene lila Ben Longwe ndoti Ben Longwe azichita raise mafunds pano kapena afuna kuti azitilowa nthumbayi. Gulu ilili ndila free, silosonkhesa ndalama za Ben Longwe kapena zoyendesera gulu ayi. Amene ali ndi mtima ona kuti ndimuthandize mbale wanga uja ndine mbale wanu kaya nanga kufaine lero inu simulira, kufaine lero inu simuzalira mali ndino abale anga ndipo kuganiza kuti uyu ndi mbale wanga ndimpitira ku inbox ndimuze kuti ndapanga zakuti kumandiuza kuti apanga kale zimenezo. Koma kuti ineyo pagulu pano ndinene kuti ndalama muliona wina watenga vienija wapita naye ku gulu kwina ayambapo tukupempha osaukaja akuti ananena kale kuti awanda amphawi abwera kuzapempha pagulu pano, abwera amene abwera akutsutsa bomamu akufuna tiziyagaira ndalama. Ine zimenezo sindichita nawo mabwana tulukire ndipo ndikuyankhula izi uchoka pasi pa mtima wanga. Ukujambulirani mwendo kukuponyerani pa social media sinatanthauze kuti muzindigaira ndalama, koma monga abale anga amene macheza nawo tsiku ndi tsiku muone kuti munzanuyo sali bwino. Koma sikuti ndi strategy yokuti ine ndizisonkheza ndalama chifukwa ndi udwa mwendo ayi. Zangovuta kuti mziko muno muli zipatala zaboma zambiri koma nozipangizo ndi mankhwala mulibe. Ndiye tikopeza thandizo pito chipatala kenakake ka private akuthandize. Nde ndithokoze kwambiri makosana, ambuye akudalitseni koma musakhale ndi nkhawa, Mulungu atithandiza. Zikomo. Pa 28 February nthawi imeneyo nkuti iyeyo akudwala ndipo pa group anthu ankayankhulana zokuti asonkhe ndalama ampititse ku chipatala ndipo iyeyo pomva zimenezi adayankhula mawu amenewo. Mzimu wa Ben Longwe